Honorable, maybe ka kede in iloko ki ladit most times there's another executive order ma miyo president ocoyo tutwalle bot wa ki lok animal animal human conflict tye matek eh, it's like, we must get something either something radical oloko i kaca lok acel mo wa ito dwong ni time ni anaka so those two places aye ladwong en na mukore ki kabedo mukene We actually- ki lanaka we are In fact, discussing that. yeah, so myero obed pe onen kong co gin mo ma nongo either omed capacity pa or jo tim gin mo nyo something radical nyo ket UPDF maybe like a buffer zone That's or right. something pen yiro dano matek Precisely. Can I go afraid? I want to finish. Yeah. You finish. Yes. One more time. Chapter 3 ni eni obedo tye doki amito atwe lok waco kuman pe ngat mo lworo kumak ka tye ki koko lok angom ngate pe kuburi ladit nge cono executive order me aryo ni dok ocoyo waraga mo ni ni an awinyo miyo press statement lok ma jo mogo wai loko en aye jo me jo en ka me jo mene ma jo mukene dong loko myero lworo bot dano o monagi o wun nyeko makowu wun jo mukene olony en dong kaka o mukene bene iweko weko lworo tye ka mako jo mukene bene o diki cimo tokwa ni wan opok kaka eni pe eni pe lok poko kaka eni gwoko kit twero pa dano nyo komiti mo ni ma be gin ye ladit dok ocoyo kany ma owaco ni en ma oweko ecoyo executive order ni enongo ni jo mukene ni kit kwo ma kit kwo me kicara pe makogi pe romo tic i komgi maber ni in dyang ocamo potona cul o in itye ka yenyo kwinyo ni jo mukene ocoyo kany bene ni jo mukene tye ki wadigi jogi ma tye ki magogo weko tic ticgi tek muweko en waco ni jo-ni me twenyogi executive order en aye twerogi so an pe amito lworo ma ngat mo ma tye ki koko nyo kaka mo pien ladit owaco kuman ni kare ka kare ni oo en mito epeny tam ki bot lutela me i Uganda kany lutela ki kwaro papat ni ngom Ka dong kigamo ngom weng nyo loka ngom otum, kitiyo kwede nining? Pien bene loka customary land eni nyo ngom kwaro bene tic kwede tek ni kong me tic kwede kong dano aye tye ki twero iye jo muto woko dong wan ma wakwo ni ma anyim ah jal en tye tek so myero onong nong ideas ki tam Atwero cito pi timo consultation. Watim ngo me wek lakodi ngom eni bene title obed tye. Pe certificate keken, title me custodial land obed tye ki guiding lukaka ni ngom ma i kaka kitiyo kwede ni me kelo lonyo. But also en president also indicated ni Attorney General myero onen kit me proposing cik mo ma gengo lok me movement kumene. And which is, is already, is already drafted. Oh, okay. You know, maybe, uh, Willie, maybe just one second. Honorable Okay. Minister, one second. Maybe uh, with time you supply a number with time. Can you know hotline mo part mano dano go in case of complaint. Yeah. Go ma share no. Board Yeah, office ma abiro ka mira actually Yes. nama me officer. Yes, ma share ma konyo dano do ka lok mo tye go board. Yes. Ka itemo, Yes. ka itemo ah, pa ah, pa Maybe you can give a number. Yeah. Eh, See how you can give uh, one give hotline. numbers my officer Yes. ma jo ma tye officer kaeni Yes. I'll, I'll send to you Yes. so that I also have the Announcing landline like you mentioned. so that they can send complaints Yes. and we'll pick it from there. Thank you, thank you Minister. Uh, lawiny video angeyo ni ikuro go cim mada uh, uh, ladit minister ki i radio kany watiyo ki headphone eni Oh. wek wawiny lok. Namba cim tye 0 aboro adek aboro adek adek aryo adek abiro ki 0 abiro abic adek 0 Zero aboro bene angwen ketne. aboro abic abic ma jiro dong tye master me keto gini. Ewa en ti meya ma ka giyero ni pap yubu gurema arema gudo kany ibigamo wa apac. Recycling. Hello Favor. Hello, Yes. I'm Mego Rosa. Mego Rose in kwene? I'm here with Yes. An atye lok pi Kodi ngo? Kodi ngo? Kopi. Okay. Ngagi ma tye ka pokone? Mano kit type aziro gini ni kume. Mm. Oh, yelo dano. Eh, yeah. Mm. It's two by two. Chafoyo. Eh. Oh. Ibipito atega i poto ni ci wii obalo. Apwoyo mego, apwoyo. Apwoyo, apwoyo, apwoyo. Apwoyo, apwoyo, apwoyo. Hello, Favor. Hello. Hello. Okay. Unfortunately, I lost you, so you can call again. Number chimi 42. Hello. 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 Yes, apwoyo ba. Yes, ma tye lok pa. Bar wi jok. Balar tye ningo? Bar wi jok. Tammi tye ningo ladit? Ladit mene wadwong ata ki ludito peny bene. Protocol highest is minister. Minister Oh, okay. protocol. Logic though. Yes. That's right, that's right. Yes. Meno bar wi calo pa Catan. Bar wi calo jok. Okay, apwoyo. Apwoyo tutwal. All right, no problem. Hello. Ber. Jimmy? From Lamore, yes. Yes, Jimmy. Ngat eno tye ka kwene, Jimmy, ngat eno tye ka kwene kikome ki pala bek kenyo ma tye ki lwoko dyangi mapol wek gene balo jami pa dano. Pala oga. Okay. Namba ni kwan kong. Okay, 078 144 0047 0047. All right. Number ni yes. yes. Hello. Yes. Yes, that's right. Cak ki nyingi kong ki kwe ma itye. Yes. Mm. Mm. Okay. Mm. Okay. Apwoyo. Apwoyo. Apwoyo David. Mm. All right. Apwoyo. Apwoyo concern is noted uh, that it minister koni bidok loki enoni. Uh, wek anong uh, dano mukene ma tye i line cim kany. Hello Favor FM. Yes. Jackson ki Paibona, yes. Mm. Yes. All right. Upwoyo. Mano Paibona. Paibona Awac. Paibona Awac. Yeah. Hello? Yes. Amen. Watye dok anga? Yes. Mm. Touch, touch, okay. Mm. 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 Apwoyo. Kaka anyero wapwoyo. Meno meno lok mua ki pa Dee i ranch. Wabinongo concern mukene ma in pud itye kwede. Hello? That's only fifth division. No? Hello? Fifth division. Hello? When I answer your phone, just talk because we really don't have time. You cannot call and just keep quiet. Hello? Hello? Hello. Watye ka lok anga? Martin ki Gulu Town, yes. That's right. Mm. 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 Odoko piny, yes. Mm. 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 Mo makede. Mm. Mhm. All right. All right. Apwoyo, apwoyo Martin. That's right, that's right. Wapwoyo, wapwoyo. Wamiyi kare madidit because lokki onongo obedo ka wot i line matir. Wabinongo ngat mukene wek omi lokke, wek omi kare minista odok i kom lok ma tye ki wanen kit me kelo program me agikine. Hello? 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 Yes. Okay, Navy. Nga? Charity from Navy. Charles. Charles, wac lokki. Yeah, go ahead. Watye ka winyi, medde ki lok. Ah, no, sorry, network ki tye marac. Charles. Network, I think, disturbed him. Hello? Hello? Okay. Hello? Yes. Watye ka lok anga? Yes, wait. No. Iwinyo ngo ni ongweny? Nigo leo ni kamito bedo ki tegi i Sudan. Okay. Okay. Pwoyo. Ki lok ki cwer cwiny dong luwota. Apwoyo. Abigamo cim acel keken dong lawinj radio ki wamiyo kare minista o ogam lok ki ludito mukene ma gitye i studio kany ka gitye ki lok mo gumi watwe program me Hello. Ber. Cam bedo apwoyo. Cam bedo cam bedo ki pa bor. Cam bedo. Cam cam bedo. Oh. Ga mi question ne. Apwoyo.